Prezidente Autoridade Munisípiu Dili husu autoridade lokál atu ativu kontrola komunidade hodi labele fakar rai no soe fo'er iha mota Comoro. Relasiona ho komunidade ne'ebé fakar rai no soe fo'er iha mota Comoro, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili hateten, autoridade lokál mak tenke ativu hodi halo kontrola ba komunidade sira atu labele fakar rai no soe fo'er arbiru, tanba husi komunidade nia aktu ne'ebé la iha konsiénsia bele fó impaktu ba sira ne'ebé la besik mota bainhira tempu udan. Quer dizer que ita la iha pesoál sira ne'ebé mak própriu ne'e, atu bele halo asegura iha mota ibun sira-ne'e. Tenke tau seguransa iha ne'ebá be, hotu-hotu labele bá soe, bandu lae. Se husu ba ita, ida-idak kuantu mais ema sira bá soe ne'ebá, ema sira-ne'e kuaze iha kareta ne'e. Sira iha kareta, sira halai liu ba iha tibar ne'ebá ne'e. La dook ne'e. Besik hela, hakat bá soe iha ne'ebá. Fila fali ba ita-boot sira-nia uma, ita hotu-hotu asegura ita-nia ambiente ida ne'ebé mak moos, tanba ne'e maka dala ida tan ita labele ezije demais, tenke lei, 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 buat hotu lei. Entaun ita-nia konsiénsia atu moris saudavel hanesan. Ne'e fila fali mai ita ida-idak nian. Ne'e husu nafatin ba ita-nia maun-alin sira, liuliu ba autoridade lokál sira, ita-boot sira tenke ativu ba. Husu para atu ativu, para atu bele iha loron boot ida-ne'e, ita festeja ita-nia loron boot ho kontente, duké ita halo festeja hasoru fali inundasaun ka, ou fo'er barak ne'ebé mak sai. Prezidente Autoridade ne'e mós husu ba komunidade atu iha konsiénsia hodi labele fakar rai no soe fo'er iha mota Comoro, no husu komunidade atu halo limpeza hodi labele hamosu inundasaun iha tempu udan. Kualkér sé de'it labele soe rai iha ne'ebá. Ne'e Obras Públikas sira, ami natoon kuandu iha husi Autoridade Munisípiu Dili atu hasai rai uitoan iha atu harii Jardim Ribeira Maloa. Ita atu foti rai sira-ne'e atu bá tau iha ne'ebá, Obras Públikas sira bandu dehan katak labele tau kualkér rai iha ne'ebá. Entaun ita hotu hatene katak fatin ne'ebá la'ós soe rai ne'e. Ita bele komunika ho ita-nia komunidade balu ne'ebé mak presiza rai, bele bá tau rai iha ne'ebá, maibé labele bá soe fali rai iha mota ibun, mota Comoro ne'e, liuliu fo'er. Ita hotu-hotu hatene katak ami halo beibeik limpeza iha ne'ebá, halo limpeza beibeik iha ne'ebá, foti fo'er sira-ne'e sai husi mota ibun sira-ne'e, la'ós ami mesak de'it, kuaze entidades barak, liuliu ita-nia Na'i-Ulun Primeiru-Ministru mós tun hotu ne'ebá halo limpeza iha mota ibun. Husu ba ita hotu tenke iha konsiénsia ne'e. Ita tau fatin lixu, fatin ne'ebá para atu soe lixu. La'ós lixu bá soe fali iha mota ibun, iha esgotus laran. Ida-ne'e maka prejudika ita kuandu iha udan boot mai, ita sempre hetan inundasaun ne'e tanba impaktu husi ita-nia, sira, ita-nia konsiénsia ne'e, human error ne'e, ita kelalaian husi ita-nia, ita ema rasik. Entaun nia impaktu ita mak tenke simu. Tanba ne'e mak inundasaun sempre mosu, ita dehan katak natureza. Mas natureza ao mesmo tempo ho mós ho ita-nia hahalok ne'e, ita-nia hahalok ida ne'ebé mak ladún di'ak, estraga ambiente, ambiente nia konsekuénsia mak ne'e, ambiente hanorin fali ita. Dekretu-Lei númeru 33/2008, kona-ba ijiene no orden públika, bandu komunidade atu labele soe fo'er arbiru iha dalan, bee moos no fatin públiku sira. No ba indivíduu ka institutu sira ne'ebé viola lei ne'e sei iha aplika koima husi $5 to'o 500.000. Maibé implementasaun ba lei ne'e seidauk másimu tanba realidade komunidade kontinua soe fo'er arbiru. Juliana Maria, GMN.